Hey, heute ist ja Muttertag. Eh oui, aujourd'hui c'est la fête des mères. Je te souhaite une magnifique journée. Ganz herzlichen Dank für all das, was du für uns das ganze Jahr durch machst. Merci d'être une si bonne maman dans notre famille et pour tout ce que tu fais pour nous. Je t'aime. Merci. On en profite aussi pour souhaiter à toutes les mamans qui nous regardent d'être bénies. Wir wünschen natürlich ganz besonders allen Müttern heute ein herzliches Willkommen. Sind gesegnet an diesem Tag. Et voilà que nous avons cette occasion de fêter la fête des mères comme nous ne l'avons jamais souhaité. Und wir haben die Möglichkeit, einen Muttertag zu feiern, wie wir ihn noch nie gefeiert haben. Sur le balcon, derrière la caméra, Also wir sind heute auf dem Balkon, immer noch hinter der Kamera. avec cette magnifique bonne nouvelle, c'est que demain, nous pourrons aller dans les magasins. Mit dieser absolut wunderbaren, guten Nachricht. Morgen dürfen wir wieder in die Läden gehen. Ça y est, c'est enfin arrivé, cette date de la fin du confinement. Endlich ist der Tag gekommen, wo wir wieder raus dürfen. Comment est-ce qu'on va faire pour pouvoir garder les acquis de notre temps de coronavirus en train de prier, en train de demander, de passer du temps avec Dieu? Was können wir machen, um das zu behalten, was wir gewonnen haben in dieser Zeit, Gott im Gebet zu suchen, zu verstehen, was er uns sagen will? Il faut dire que c'était vraiment quelque chose de très privilégié. Ich muss sagen, es war ein Privileg. Bon, c'est peut-être que pour certains, parce que d'autres personnes ont eu des difficultés. Vielleicht war es nur für die einen ein Privileg und für andere ist es eine schwierige Zeit. Alors, quoi qu'il en soit, ce temps nous a tous éprouvés, secoués, retournés. In jedem Fall aber war es eine Zeit, die uns herausgefordert hat, die uns vielleicht umgekehrt hat, durchgeschüttelt hat. Mais comme la parole de Dieu le dit, eh bien, toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Aber wie es Gottes Wort sagt, alles dient zum Besten für den, der Gott liebt. Et j'aimerais inscrire cet petit message dans la lignée de ce que nous avons déjà échangé ensemble. Und ich möchte die kurze Videobotschaft gleich ausrichten wie die bisherigen. Profiter de cette grande arrêt mondial pour pouvoir mieux vivre le royaume de Dieu sur terre. Um in diesem weltweiten Stopp zu verstehen. Tu peux répéter, s'il te plaît? Oui, je disais, on dit profiter de ce temps d'arrêt pour mieux pouvoir vivre le royaume de Dieu sur terre. Um von diesem weltweiten Stopp zu profitieren, um besser das Reich Gottes zu leben auf dieser Welt. Je réfléchissais un petit peu et je me disais, mais c'est vrai que c'est une très grande tension. Ich habe darüber nachgedacht und es ist wahr, es ist ein grosses Spannungsfeld. Comment est-ce que je fais quand je suis dans ma cuisine avec mes œufs, mon omelette? Wie mache ich das mit meinen Eiern in der Küche, wenn ich eine Omelette mache? Ça, c'est juste pour faire une petite allusion au message de la dernière fois. Das ist eine kleine Anspielung auf die letzte Botschaft. Alors, je me permets de faire ce petit clin d'œil juste pour rappeler ce saint qui faisait simplement de la nourriture dans le monastère. Das war eine kleine Anspielung auf die Geschichte von dem Heiligen im Kloster, die ich letztes Mal erzählt habe, der für seine Brüder gekocht hat. Et il demandait à Dieu, s'il te plaît Dieu, sois dans ma cuisine. Und er hat Gott gebeten, bis es gut geht, bis in dem Essen, das ich zubereite. Son grand désir, c'était que tout ce qu'il faisait, aussi modeste que cela puisse être, c'était que ce soit rempli de la présence de Dieu. Und sein Gebet war, dass das, was er macht, dass wir gar noch so bescheiden sind, dass es voll ist von Gottes Gegenwart. Je trouve que cet exemple est vraiment très pertinent. Ich denke, das ist ganz ein gutes Beispiel. Parce que c'est à la portée de tout le monde. Weil das ist etwas, das für uns alle zugänglich ist. Et puis, un petit peu dans toutes ces réflexions qu'on a pu avoir, So im gleichen Sinn wie all die Überlegungen, die wir jetzt schon gemacht haben. je me suis rappelé de ce passage où on peut lire dans Jean 1, verset 14. Wenn ich jetzt an die Stelle in der Bibel denke, wo wir im Johannes 1, 14 lesen können. On s'est écrit
Et la parole a été faite chair et elle a habité parmi nous. Und das Wort wurde Fleisch und wohnte unter uns. Et ça, je trouve que c'est absolument incroyable. Si nous, Das ist absolut unglaublich. si nous ne savons pas comment faire, Wenn wir nicht wissen, wie machen, eh bien, on peut voir qu'à travers la naissance d'un homme nommé Emmanuel, dann können wir sehen, wie durch die Geburt von einem Menschen, der Emmanuel geheissen hat, ce qui était de l'ordre de l'état spirituel dass das, was auf der geistlichen Ebene war, est descendu dans notre chair. dass die geistliche Wirklichkeit in unsere fleischliche, irdische Realität gekommen ist. Et ça, on dit, je trouve, c'est absolument mais incroyable. Und das ist etwas, das ist unglaublich. Bon, d'accord, on a comme argument de dire oui, mais c'était Jésus. Okay, wir könnten sagen, ja, es war ja Jesus. On est tous d'accord que Jésus, c'est notre modèle. Sie verstanden, Jesus ist unser Vorbild. Alors, qu'est-ce que Jésus avait de particulier pour pouvoir être ce représentant de Dieu, du royaume de Dieu sur terre? Und was hat denn Jesus so Spezielles gehabt, dass er der Vertreter war von Gottes Reich auf dieser Erde? Il l'a dit lui-même, au moment où il était sur terre, on peut Er hat le selber lire, gesagt, in dem Moment, wo er auf der Erde war, hat er gesagt, on peut le lire dans Luc 17, verset 21. ihr könnt das im Lukas-Evangelium lesen. C'est Jésus qui parle aux Juifs qui lui demandent « Mais quand est-ce que le royaume de Dieu sera sur terre ?» Jesus redet da zu den Juden, die ihn fragen, ja, wann kommt denn das Reich Gottes? Alors il dit « On ne dira pas « Venez, il est ici ou il est là, car notez-le bien, le royaume de Dieu est parmi vous. » Jesus sagt da, man wird nicht sagen, siehe hier oder siehe dort, denn siehe, das Reich Gottes ist mitten unter euch. Alors, Jésus a affirmé que par sa personne, le royaume de Dieu était bien là, sur terre. Also Jesus hat da bestätigt, hat gesagt, durch meine Gegenwart ist Gottes Reich mitten unter euch. Alors, quel est le secret de Jésus? Was ist das Geheimnis von Jesus? T'as une idée, on me dit? Habe ich eine Idee? Das sind immer so gefährliche Fragen. Also, ich lasse die jetzt einfach weitermachen. Je te laisse continuer parce que c'est toujours des questions dangereuses. T'as bien raison. Mais Tu je as pense que déjà dans la nature même du Christ, Ich denke, schon in der Natur von Jesus il y a cette... il a en lui les deux éléments. Il est pleinement homme et pleinement Dieu. als Christus hat er in sich die zwei Anteile. Er ist völlig Mensch und er ist völlig Gott. Ce qui fait que pour nous, on n'arrivera jamais à la hauteur. Hein? Ça ne sert à rien d'essayer. Das heisst, okay, wir würden nie sein Niveau erreichen. Das bringt nichts zu versuchen. Ceci dit, quand Jésus a marché sur terre, il nous a donné le modèle. Aber wenn er auf dieser Erde gewandelt hat, hat er uns ein Modell gegeben, ein Vorbild gegeben als Mensch. Premièrement, il a passé énormément de temps dans la présence de Dieu. Erstens hat er ganz viel Zeit in der Gegenwart Gottes verbracht. Quand c'était trop pour lui, il partait et puis il priait le Père et il était avec le Père, il cherchait la face du Père. Wenn es ihm zu viel geworden ist, hat er sich zurückgezogen, hat die Gegenwart von seinem Vater gesucht, hat Zeit mit ihm verbracht. Et je pense que ça, cette habitude de la prière, de chercher la présence de Dieu dans notre quotidien, on a pu tranquillement s'exercer pendant tout ce temps de confinement. Und ich denke, Zeit in der Gegenwart Gottes zu verbringen, ihn zu suchen, vor ihn zu kommen, das ist etwas, wo wir ganz gut uns drinnen üben während dieser Zeit von diesem Lockdown. Et je pense que on doit vraiment être extrêmement attentif à ne pas retomber dans ce rythme de folie qu'on avait avant. Ich glaube, wir müssen gut darauf aufpassen, dass wir nicht in den völlig verrückten Lebensrhythmus zurückfallen,
die wir vorher hatten. mais de conserver cette discipline de la prière. Aber die Disziplin vom Gebetsleben weiterhin zu behalten. De conserver et de cultiver, je préfère dire cultiver que faire des exercices de discipline. Zu behalten, oder ich würde eigentlich lieber sagen, zu kultivieren, zu pflegen, die Disziplin im Gebet. Notre recherche personnelle avec Dieu, notre recherche de sa présence dans notre quotidien. Das persönliche Suchen von Gottes Gegenwart im Alltag von unserem Leben. Alors là-dessus, Jésus a vraiment été un modèle. Jésus avait un petit secret en plus. Da war uns Jesus ein Vorbild. Und Jesus hat aber noch ein zusätzliches Geheimnis gehabt. Il a reçu l'onction de Dieu. Er ist von Gott gesalbt worden. On le voit au moment du baptême dans le Jourdain. Man sieht das im Moment von der Taufe im Jordan. Alors la colombe elle-même s'est matérialisée. Hein? Also die Taube, die sich gesalbt hat, ist auf dem Balkon und da hat es Lärm. Tu peux reprendre la phrase avant la moto? Ouais. Donc Jésus avait ce petit secret que, en plus, Jesus hat das zusätzliche Geheimnis gehabt. c'est qu'il avait cette onction du Saint-Esprit. Er hat die Salbung vom Heiligen Geist gehabt. Qui elle aussi s'est faite chair au moment du baptême. Und auch der Heilige Geist ist im Moment von der Taufe von Jesus ist Fleisch geworden. Au travers de cette colombe Durch die Taube, qui représente effectivement la présence du Saint-Esprit, l'onction du Saint-Esprit sur la vie de Jésus. die Taube, die Präsenz, Gegenwart vom Heiligen Geist auf dem Leben von Jesus repräsentiert. Alors, nous, est-ce qu'on a cette onction que Jésus avait? Haben wir auch die Salbung mit dem Heiligen Geist, die Jesus hatte? Alors c'est une grande tension hein, pour nous les chrétiens. Das ist ein grosses Spannungsfeld für uns Christen. Dans 1 Corinthiens 4 au verset 20, c'est écrit « En effet, le royaume de Dieu ne consiste pas en paroles, mais en puissance. » Im 1. Korinther 4, Vers 20 können wir lesen: Denn das Reich Gottes besteht nicht in Worten, sondern in Kraft. Alors, c'est une super tension. Hein. Das ist ein starkes Spannungsfeld. C'est exactement la même tension entre la foi et la réalité. Das ist das Spannungsfeld zwischen dem Glauben und der materiellen Realität. Moi, personnellement, ça fait plus de 30 ans que je me suis convertie. Für mich macht es jetzt schon mehr als 30 Jahre, als ich mein Leben Jesus übergeben habe. Et pendant toutes ces années, j'ai cherché cette puissance. Während all diesen Jahren habe ich diese Kraft gesucht. Certaines églises s'en sont lavé les mains en disant non, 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 c'était pour le temps des apôtres, ça n'existe plus maintenant. Gewisse Kirchen, gewisse Richtungen haben sich vielleicht gesagt, nein, nein, das betrifft uns nicht mehr, das betrifft die Zeit der Apostel. Et donc cette tension, elle est valable pour moi en tant qu'individu, mais on se rend compte qu'elle est aussi valable pour l'Église. Das Spannungsfeld, das gilt für mich persönlich, ist aber auch ein Spannungsfeld, wo die Kirche drinnen steht. Et la question qui se pose à nous maintenant, c'est comment dans notre simple quotidien, Die Frage, die sich uns jetzt stellt, ist in unserem normalen Alltag, on peut espérer avoir cette démonstration de la foi, cette démonstration de la puissance. dass wir können erwarten, die Manifestierung, das Wirklichwerden von dieser Kraft im Glauben. Alors je voudrais simplement vous inviter à vous préparer à la prochaine Pentecôte. Und damit möchte ich Sie einladen, sich vorzubereiten für die nächste Pfingsten. Et demandez, Seigneur, donne-nous cette onction. Herr, bitte schenk uns die gleiche Salbung. Seigneur, on a vu que sans toi, on ne peut rien faire. Wir sehen, ohne dich können wir nichts tun. Seigneur, tu nous as arrêtés. Tu as arrêté la terre tout entière pour qu'on puisse prendre du temps pour t'écouter. Du hast uns hier angehalten, du hast die ganze Welt zum Anhalten gebracht, damit wir
könnte von dir kommen. Alors aide-nous à nous préparer à vivre cette Pentecôte comme une Pentecôte telle que les disciples l'ont vécue. Hilf uns vorzubereiten, dass wir die Pfingsten dieses Jahr so leben können, wie sie die Jünger vor etwa 2000 Jahren gelebt haben. Il est écrit que Jésus est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Das heisst in der Bibel, dass Gott ist der gleiche gestern, heute und für alle Ewigkeit. Ce qui veut dire que nous avons de l'espoir. Das heisst, es gibt Hoffnung für uns. Ce qu'il a vécu sur terre, nous pouvons le vivre dans notre quotidien aujourd'hui. Das heisst, das, was Jesus früher auf der Welt erlebt hat, selber, das gilt auch für uns heute, da wo wir sind. Alors, je voulais simplement vous encourager par ce message à poursuivre notre recherche de Dieu. Und ich möchte euch mit dieser Botschaft einfach ermutigen, weiterzugehen mit dieser Suche nach Gott. Et à désirer les choses du royaume. Und ein Verlangen zu haben nach diesen Sachen vom Reich Gottes. La personne de la Trinité, le Saint-Esprit, la troisième personne de la Trinité, c'est le Saint-Esprit. Die dritte Person von dieser göttlichen Dreieinigkeit, der Heilige Geist. Nous, les humains, on l'a mis de côté, Wir Menschen haben die irgendwo ein bisschen auf die Seite getan. mais il a toujours été là. Aber er war immer da. Mais il était là au moment de la création. Aber er war da im Moment der Schöpfung. Il est là au moment où Jésus arrive sur terre. Er ist in dem Moment da, wo Jesus auf die Welt kommt. C'est carrément lui qui le conçoit en Marie. Er war sogar der, der ihn in der Maria gezeugt hat. Ensuite, c'est lui qui le oint pour accomplir cette mission. Das war er, der Jesus für seine Mission, seinen Auftrag gesalbt hat. C'est lui qui sort Christ à la vie pour la résurrection. Er ist der Jesus wieder ins Leben zurückholt durch die Auferstehung. C'est aussi lui qui fait que l'Église naît. Er ist auch der die Kirche zum Kirchen ins Dasein gerufen hat. Et si on regarde l'histoire de l'Église depuis, il y a quand même eu de très très belles manifestations du Saint-Esprit, qu'on le reconnaisse ou qu'on ne le reconnaisse pas, pendant ces 2000 ans. Und wenn wir die Geschichte der Kirchen anschauen von diesen 2000 Jahren, dann hat es immer wieder ganz wunderbare Ausbrüche und Manifestationen gegeben von dem Heiligen Geist, ob man es anerkennt oder nicht. Alors, comment traverser ce temps de fin de coronavirus? Also wie gehen wir jetzt durch die Zeit durch, von dem Ende von der Corona, von dem Lockdown? Avec ce que nous avons acquis de la présence de Dieu, Mit dem, was wir jetzt aus der Gegenwart Gottes aufgenommen haben in dieser Zeit, sans perdre cet acquis, ohne dass wir das alles wieder verlieren. la solution est très simple. Die Lösung ist ganz einfach. Le Saint-Esprit. Der Heilige Geist. Demandons qu'il nous prépare, que Dieu nous prépare pour la Pentecôte qui vient. Bitten wir Gott, dass er uns vorbereitet für die Pfingsten das Jahr, das kommt. Attendons beaucoup de Dieu. Erwarten wir viel von Gott. N'ayons pas peur de demander les folies divines. Haben wir keine Angst, eine volle Divine, also Gottes Verrücktheit zu erbeten. Parce que à la croix, quand Jésus a été percé, Weil am Kreuz, wo Jesus durchbohrt worden ist, il a été percé dans sa chair. ist er in seinem Fleisch Pourtant, durchbohrt worden. il n'y avait rien de plus spirituel que cet acte. Und gleichzeitig hat es nichts Geistliches gegeben als dieser Akt. Alors, demandons à ce que l'Esprit de Dieu qui habite en nous puisse Bitten wir, dass Gottes Geist, der in uns lebt, avoir plus de place, darf mehr Platz einnehmen. qu'il puisse s'exprimer, Dass er zum Ausdruck bringen qu'il puisse utiliser nos yeux, dass er unsere Augen brauchen kann, nos bouches, unser Mund, notre cœur, unser Herz. qu'il puisse avoir toute la place pour pouvoir établir Dass er den ganzen Platz einnehmen kann,
pour pouvoir établir à travers nous le royaume de Dieu sur terre. Durch uns Gottes Reich kann in die Welt bringen. Alors je vais simplement prier maintenant. Ich möchte einfach noch beten. Et Andy aussi priera. On vous souhaite à tous un très bon dimanche. Ich wünsche euch ganz einen schönen Sonntag. Soyez assurés que notre intercession est pour chacun d'entre vous. Wir versichern euch unsere Fürbitte, unser Gebet für sie. Voilà, Seigneur, on te remercie parce que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et je te prie vraiment que tu puisses continuer de nous donner cette faim et cette soif de toi. De nous donner ce désir d'être auprès de toi, afin que nous puissions réellement annoncer le royaume de Dieu sur terre. Amen. Vater, danke für den Heiligen Geist, den du in die Welt gegeben hast, der durch Jesus gewirkt hat, der die Schöpfung mitgeschaffen hat. Der Heilige Geist, den du auch uns schenkst. Und ich bitte dich, dass du in uns immer wieder einen noch grösseren Durst weckst, um den Heiligen Geist immer noch mehr im Raum zu geben, Platz zu geben, damit er sich entfalten kann, damit durch sein Wirken in uns, durch uns, du in die Welt hineinkommst, dass dein Reich Raum einnimmt, dort wo deine Liebe gilt, dort wo deine Gnade ist, dort wo deine Vergebung ist. Und dass wir mit dir in dieser Welt wunderbare Sachen dürfen erleben. Danke für die Kraft, die du uns schenkst. Danke für das Leben, das du uns schenkst. Danke, dass du in uns und durch uns leben willst. In dieser Welt, die dich so dringend braucht. Amen. On vous souhaite un bon dimanche et une bonne recherche de Dieu. Einen guten Sonntag und sucht